Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والكرام والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلوات الله وسلامه عليهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أربعة لا سعادة لهم. أربعة لا سعادة لهم. Bâdâ empa' orèng, sè orèng panèka ta' kèra andi' kabhunga'an è dâlem kaodi'ânna sama sakalè. Dhâddhi, sampèyan mon ngalakonè empa' marèna sè èsebbhut, berarti calon orèng panèka ta' kèra andi' kabhunga'an. Berarti, mènabi terro andi'â kabhunga'an, jhâuwi bânnè. Kala' sabhâligghâ. Kala' sabhâligghâ. Sè partama, هم الذي يبخل بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Sè partama èngghi ka'dinto, orèng sè cerrè' maosa sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon orèng cerrè' sè asholawat, sengka sè asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto berarti calon orèng panèka ta' kèra dhâddhi orèng ontong. Bâli', orèng panèka bhâkal dhâddhiyâ orèng sè è dâlem kaodi'ânna ruwet malolo. Sossa malolo. Ca'èpon rèng Situbondo Sumenep, rèkong. Rèkong. Anu, ta' andi' bâbâdhân. Maka, mènabi kaulâ bân panjhennengngan terro dhâddhiyâ orèng sè ontong, orèng sè bhunga, tabukka' atèna, jembhâr atèna, jhâ' kaloppaè. Palebur maos. Mangkana kaulâ mator polè ka sampèyan, trè-santrè lakè' bân binè' sè bâdâ è ka'dinto, mon ghi' mondhuk ka'dinto, kaulâ mènta tolong. Sholawat 1000 saarè. Sè ta' maca ta' masalah. Kèng berarti orèng ta' terro dhâddhi orèng ontong. Ta' masalah. Dhâddhi kaulâ kan nyoro sampèyan, trè-santrè lakè', santrè binè', è dâlem bân arè soro maca sholawat bârâmpa? 1000. Sampèyan maca 1000 ngala' sè palèng pandâ' ampon. صلى الله على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد. Ya, torè. Neng dimma bâkto ompama santrè ngala' bân 200, sakejjhâ', 5 mennit. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على، 5 mennit bâli. Kalè lèma', berarti bârâmpa? 1000. Anapa kaulâ mator nga' nèka? Malè ontong, malè salamet. Sampè' para rabu, bâdâ dhâbu dâri sè ngarang Hikam, Ibnu Athaillah As-Sakandari. Mon bâdâ orèng ta' patè bhâjheng solat sonnat lem-malem, mon bâdâ orèng ta' patè bhâjheng sè apowasa sonnat, maka فليشتغل بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Maka ca'èpon orèng nèka langkah paling bijak itu pabânnya', pasibuk maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Karena logikanya menurut beliau, sèttong rahmatta Allah ka'dinto bhâkal kennèng èangghuy molaè ghi' dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Sèttong rahmat. Sedangkan neng hadis sahih èjellassaghi, orèng sè maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi sakalèyan èbâles 10 rahmat. Sèttong èbâles 10 rahmat. Mon pas Maca 1000 sampèyan, bârâmpa rahmat. Sedangkan sèttong rahmat saos, ampon kennèng èyangghuy molaè dâri kabhutowan è dhunnya sampè' akhèrat. Allahumma shalli kamilatan tamman ala sayyidina. Tanhallu bihil uqadu. Wa tuqda bihil hawaiju wa bihir raghaibu wa husnul wa yustasqal. Wa ala alihi wa sahbihi. Kulli ma. Allahumma tamman ala sayyidina alladzi tanhallu wa tunalu bihir raghaibu. Wa yustasqal. Wa sahbihi. Mandhâr dhâddhiyâ orèng sè istiqomah maos shalawat. Nomer dua, sèra orèng nèka sè ta' kèra ontong. Watsani, alladzi la yujibul muadzin. Orèng sè ta' pernah ajâwâb orèng sè adzan. Nèka ta' kèra bâdâ kaontongan. Bahkan bâdâ ancaman nèng è dâlem bânnya' keterangan, orèng sè ta' lebur ajâwâbhân orèng adzan ka'ènto èkabâris matè su'ul khotimah. Wal iyadzu billah. Dhâri jâwâb. Dhâddhi jâwâb adzan. Marè jâwâb adzan, pas adu'a, du'a adzan, marèna adzan. Kèng tatakramana sapanèka. Èdingngaghi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan sanèka kabiyasaan sampèyan, ghi. Wah, langsung, "Allahumma rabba hadzihid da'wati." Bukan begitu. Jadi sampèyan, sebelum sampèyan adu'a, maca sholawat ghâllu. Karena tatakramana maca sholawat ghâllu, pas maca Allahumma sholli ala sayyidina Mangkana orèng tokang adzan nèka kan molja. Sala sèttong kamolja'anna orèng tokang adzan, nèng dâlem hadis, orèng sè adzan kènto ètegghu' kènto sareng Allah. Sèngghâ nèka tandhâ jhâ' ollè rahmat dâri Allah. Orèng tokang adzan nèka ghu'-lagghu' mènabi orèngnga pajhât sè èkaterro panèka ghânjhârân bânnè bâjârân. Èngghi? Ka'dinto jhâ'èpon ghu'-lagghu' mènabi ampon adhingghâl omor, orèngnga ghâpanèka bân Allah Ta'ala èberri' kasalameddhân dâri ancor bhâdhânna nèng dâlem kobhur. Padahal, kaulâ bân panjhennengngan ngaghâli, ta' osa bhâdhânna manossa. Sapè èbelli, sala panyabâ'ân, bucco'. Bhender. Mon terro ta' bucco'a, osa sabâ' nèng kulkas. Kulkassa osa sè cè' cellebbhâ. Freezer, wa. Aro kodhu cè' cellebbhâ. Anapa? Bucco'. Kaulâ bân sampèyan lem kobhur. Ghuru adâ' AC-na, adâ'. Kassa' ta' bânnè kulkas, kas. Ghuru ta' èmomi kaulâ bân sampèyan maso' ka dâlem kobhur, è kassa' adâ' ventilasi sakalè, adâ' udara sakalè. Ta' osa kobâtèr, mon parappa'na ta' salamet, samènggu bucco'. Pas ternyata kobhurân ka'dinto adalah Baitud Didan. Napa didan nè? Dud. Ola'. Dhâddhi kennengnganna ola'. Dhâddhi ola' ghuru jhât adântè', jhât. Adântè'. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' ter-kobâtèr mon masalah bhâdhân. Bhâdhân nèka èangghuyyâ sampè' abâ' nèka matè. Dhâddhi, ompama abâ' omor 65 matè, berarti ghân 65 nèka. Dhâggi' bhâkal èghântè'ana bhâdhân laèn bân Allah Ta'ala sè lebbi kowat. Kenapa? Karena di situ kaulâ bân panjhennengngan dhâggi' kenapa dibutuhkan yang lebih kuat? Karena kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' nèng akhèrat ka'dinto adalah tempat yang tidak berkesudahan. Maksud tidak berkesudahan itu apa? Dâ' akhèrat, odi' terros. Dhâddhi, mon pas odi' terros, èberri' bhâdhân sè nyè'-ronyè'. Wah, ta' kèra pernah è sowarghâ. Masa' rèng sowarghâ ghi' capo' asam urat? Hah? Masa' rèng sowarghâ wah ghi' dâ'-tèdâ'â, dhi? Masa' nèng sowarghâ wah ghi' abâ', wah ghi' nyarèya obat kolesterol, dhi? Adâ', adâ' sehat. Sehat. Makana, jhâ' rèng ghân songay bhâi tèngghi. Aèng yang tidak pernah berubah. Burning terros. Aèng sè dâri susu, aèng sè dâri maddhu, aèng sè dâri khomer, tapè ladzatin lisyaribin. Nyaman bânnè, wah, mamabuk. Bânnè ghâbây, dâ' iyâ ro bânnè. Bânnè dâ' nèka, bânnè nge-fly. Nikmat meminumnya. Mangkana sampèyan sè terro mabu'a mangkèn ngènoma khomer, itu kelas rendah itu. Dina, tahan ghulâ. Ghu'-lagghu' bânnè ghuy butol, songay. Hah? Songay. Sampèyan bânnè ghun nyello', mandi, Pak. Arè sè katerro engko' lambâ' arè. Mandi, Pak. Jhâ' anu, jhâ' ponapa nyamana, jhâ' dus-todus, jhâ' ghânèka mon la èsadhiyâ'aghi, jhâ'. Kan anu ghu'-lagghu' kènto. Ghulâ bân sampèyan kènto. Ponapa nyamana? By request. Minta apa bhâi, ro? By request. Dhâddhi, sampèyan sè nèka. Abdhina kerrong ka maronggi. Hah? Kan wa'-buwa'an karè mèlè, "Wa fakihatim mimma yatakhay-, wa lahmi thairim mimma," terros? Nah, bâgi bâdâ bidadarina. Wah, huru'in. Ka amsalil lu'lu'il, oh, seperti mutiara, raddhin. Wah, neng è dhunnya paraddhinin. Mutiara apa? Jhâ' jhârâbâ'ân. Tol-bintol. Makè konèng, kadhâng kèng konèng dhi' obat, dong. Bhender? Nganyap dulu. Ya, hurun 'in ka'amsalil lu'lu'il malul. Terus? Nèka kèng jhât bâlessâ ghulâ bân sampèyan. Sè atahajjud, tahajjud, ghuru. Ghulâ lagghu' bânnya' bidadari sampèyan. Alhamdulillah. Dâ' san la dâ' iyâ, bân binèn pas ta' èbâghi atahajjud. Ambu, ambu, ambu. Bi' ghulâ ta' èbâghi ka bidadari dân sampèyan, dân khusus ghulâ jhât èkowa. Iyâ, teppa' ka rèng binè' ponapa nongko. Ma' bâdâ rèng tambhuruwân ka bidadari, teppa' ka dhâsar adâ'. Nah, nèka sampèyan nèka. Bânnè pas enga' nèka mangkèn ropana nèka. Kan mangkèn nèka kan noro' bârnana tana mangkèn. Noro' bârnana tana. Mangkana Nabbhi Adam nèka èkoca' èasmaè Adam. Anapa? Karena beliau khuliqa min adimil ardi. Karena èkaghâbây dâri kolè'na bhumè. Dhâddhi bârnana noro' kolè'. Dhâddhi sè celleng ghâruwa, ghâruwa èkaghâbây dâri na celleng. Iyâ. Dhâddhi sè mèra ghâruwa, ghâruwa èkaghâbây dâri na mèra. Bisa tana mèra Bhângkalan, bisa tana mèra Saronggi. Kènè bâdâ tana mèra. Èngghi, ta, nèka. Mangkana mon rèng ngandung, dhâng-kadhâng kan pangarep ghâruwa ghi, pangarep tafaul, berharap sesuatu yang baik kan. Mon nèka to biyasana ènyarèyaghi nyèyor ghâddhing konèng. Can kolè'na makkè konèng. Sè tao mon bâ'-abâ'ân, pas bluk-bluk-bluk, ta' nemmo nyèyor karo lambâ'. Pas èghâbâyyaghi kembhâng, ghâbâyyaghi mènnya', anu ro, dâmar kembhâng. Kèng bânnè dâri mènnya' gas, ngangghuy mènnya' nyèyor. Tafaul jhâ' mon kalowar malè ngolo' nyèyor ghâmpang padâ bân locèr mènnya' nyèyor. Mon parlo pas langsung dos, alonca', ma. Dhâddhi, ta' kajhâpo' ro, jhâ'. Anona, dhukon bhâji'na ta' kajhâpo', jhâ'. Langsung alonca'. Langsung alonca'. Dhu, jhâ' bhâji' alonca'. Kaulâ enga' ka pidatona almarhum Ki Nuruddin lambâ'. Almarhum Ki Nuruddin nèka apa ya, menjelaskan tentang masalah dâri leburra orèng ka dhunnya èkowa. Bâdâ bhâji', bâdâ bhâji' ta' lebbu kalowar dâri embu'na. Adâ, pas bân kèyaèna, "Ngalla'aghi pèssè, Cong, bâdâ omplong," jârèya. Pas èkalotthok dâri lowar. Langsung alonca'. Ghulâ mèkkèr bâkto ghânèka, "Enjâ', ma' kèyaè la bâdâ." Dhâddhi pèssè ghuru pamonyèna, klotthok, klotthok, klotthok. Dhâddhi bhâji'na langsung alonca'. Ajâr ghi' ta' tao ka apa, jâr langsung alonca'. Apa polè embu'na bân eppa'na kan. Mon bâdâ pèssè. Jadi, panggilan itu adzan. Jadi, adzan itu adalah panggilan yang harus kita jawab. Kèng coma bâdâ makna filosofi nèng dâlem adzan nèka. Ternyata untuk urusan ibadah itu harus ada pengakuan bahwa kekuatan itu semata-mata dari Allah. "Hayya 'alas shalah." Jawab. Jadi, adâ' rèng ngoca' siap. "Hayya 'alas shalah." Siap. Nggak ada. Berarti ndak bisa kita, ndak siap kita. Tapi apa? Menunggu apa? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali karena pertolongan dari Allah. Jadi, mon tadâ' pertolongan dari Allah, tak bisa. Nonsen. Omong kosong. Mangkana sampèyan mangkèn nèka ghi' buru sè abhâjâng maghrib, marèna abhâjâng isya, itu semata-mata kèng ollè pertolongan dari Allah. Ta' ollè pertolongan, sengkana. Sengka. Dâri sengkana sampè' bâdâ sè ta' abhâjâng. Sampè' dâlla abit sè ta' abhâjâng, dâlla kaloppaè kaduwân bhâjâng. Ènggi sengka. Ajunan mangkèn èpakenceng, malar moghâ terros èpakenceng. Ghulâ sè sossa enga' santrè nèka. Santrè nèka kan lebur maca Qur'an karena kanto pondhuk Qur'an. Maca, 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 maca. Sampè' èbâlâi bân ustad, "Sa, si, su, ba, s. Ta, ti, tu, ba, ta. Sek, sek, ko." Ku, kong, koni, kong, kok, nama, ki, kong, koni, ko. Èbâca. Orèng bisa maca Qur'an nèka bânnya'. Ta' kabâter neng Indonesia orèng bânnya' tao maca Qur'an nèka bânnya'. Bânnè ghun juta. Ratos juta pola. Bânnya'. Kèng ghâlânon nèka, polowan juta pola. Bânnè ghun sajuta. Polowan juta pola neng Indonesia nèka sè bisa maca Qur'an. Kèng mohon maaf. Mohon maaf. Sè bisa maca Qur'an ompama sampè' 80% ompama. Kèng mohon maaf. Sè biyasa maca Qur'an bân arè rè ko' ta' tao, jâ. Apa 2%? Apa 3%? Bhender? Mon sè bisa maca Qur'an, bânnya'. Kèng sè biyasa maca Qur'an, sakonè'. Mangkana ghulâ mènta tolong ka trè-santrè sè bâdâ. Sampèyan nè, Cong, Bhing, kabbhi sè bâdâ kanto. Bânnè ghun tao, tapè palebur maca. Palebur maca, ghuru. Pakenceng maca. Karna mon kenceng maca ghulâ bân sampèyan kan berarti ollè ghânjhârân, jhâ' sahorop ollè 10. Mangkana sampèyan mon ngapallaghi ta' ghellem apal lon, dinah la sokkorè. Berarti kèng pabânnya' ghânjhârânna sampèyan. Kè yulang malolo, yulang polè. Ollè per horop 10, yulang polè, ollè per horop 10, yulang polè, per horop 10. Eppa'na pas ngoca', "Ma' ta' lem apal, Cong?" "Ampon jhâ' ngoca'na sanèka sampèyan. Tako' ana'na pas ngoca', 'Jhâ' bân maghi bân ta' apal, Pak.'" Dinah la. Kèng dhâr manfaat, ta' ro? Sè bâdâ dhâr ollè èlmo manfaat barokah, ro? Pokokna sampèyan jhâ' ca-anca sè bâdâ aturi, apa, ikuti aturan pesan. Terutama nèka mangkèn, trè-santrè. Ta' ollè narèma tamoy di atas jam 9. Sèra bhâi sè narèma tamoy di atas jam 9 kabâlâ ka ghulâ. 9 malam. Sapa bhâi, ta' ollè. Kecuali rèng towana amit ka keamanan. Mon ta' amit, ta' ollè. Paham? Ri'-bâri'na polana bâdâ sè ètemmo neng terminal, jân. Sambi buru. Ternyata bânnè rèng towana. Orèng lowar. Bâdâ sè ètemmo è kasso, jân. Orèng nè pas dâteng aberri' roko', pas ko-roko'an è kasso. Ini ndak boleh. Iyâ, mon roko' sè èaterraghi, mon laèn roko'. Jhâ' mangkèn bânnya' hal-hal kejahatan. Hati-hati, santrè. Sampèyan tako' èter-aterri bhârâng-bhârâng yang dilarang oleh agama dan dilarang oleh pemerintah. Èokom sampèyan. Jhâ' ro'-toro' rèng lowar ghâruwa. Siap? Terutama sè la jâr-ajâr, yâ. Maca sholawat, ko. Molaè salamet. Maca sholawat. Mon orèng maca sholawat, salamet, ro. Ghulâ ghi' bhuru ètelpon orèng, èhipnotis ghulâ. Dâri Sumenep. Ngako dâri Sumenep, padahal ghulâ ta' kèra yakin, tan. Ini mungkin dâri anu. Kèng enten salamet. Èngghi. Mangkèn kejahatan macem-macem. Masa ta' onèng ka ghulâ? Yâ ta' onèng, mon. Mon dâri telpon, masa ta' onèng ka ghulâ? Ghuru sampèyan des, mon pas ngoca' onèng terros, ghuru pas èpèntaè, yâ. Mangkèn penipuan seperti itu, mangkèn. Mas Teteh. Yang mbak bi ghulâ langsung telpon polè, langsung nyoro orèng telpon polè. Telepon ini ndak bisa dihubungi. Telepon ini ndak bisa dihubungi. Mungkin dia niat bener kan, berarti bisa dihubungi, apa langsung tak bisa dihubungi. Jadi kan. Ngoca' entar kan, tuh, Cang. Ya mbak mari bi ghulâ. Kok minta pesen serokokan. Punten ongghu ya mbak bi ghulâ mangkèn. Ghulâ ta' mangkat ka pangajiân ghâllu, ghi' ngambâ ghânèka tako' minta serokokan. Ya nèser nèng. Oke. Dhâddhi, Mas Teteh. Maca sholawat. Siap? Oke. Rèng lowar, jhâ' nget-nengnget. Jhâ' nget-nengnget. Nèka dhâggi' mon bâdâ ponapa, bi' rèng towana sè èsala'aghi, wah, pihak pesantren. Dhâggi'? Wes, ampon. Ngènom anu bhâi. Susu beruang. Mèlè anu, Roman, mèlè ngènom susu beruang. Mèlè nga' beruang. Ta' osa macem-macem ko' kelakuan laèn, ngènom susu beruang. Langsung, Bang. Dhâggi', huk, huk. Patè' mon dhâggi'. Patè' mon bânnè beruang. Tao mon beruang, dâ' remma monyèn mon beruang. Oh, dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma. Dâ' remma. Mon beruang, dâ' remma monyèna. Ghi' pura monyè, Boncong. Sandai tiya tari sakalè, wah, ta' tao. Susu beruang. Coma ngènom dhâggi'ân, dâ' remma monyèna kèdhing marèn. Oke. Ini mento, dâ' monyè marèn. Wes. Oke polè, Pak-bapak, mon sampèyan parappa'na ngèrèm, ana'na jhâ' bânnè HP. Nèka bânnya' paket-paket nèka. Pas pengurus sè soro majâr. Ana'na jhâ' bânnè HP, ghuru messen pas pengurus sè soro majâr dhâggi'ân. Jhâ' kèng eppa'na bân empon nget-nengnget. Marèn sanè kèrèm èbâghi HP-na. Bâdâ tadâ'? Ayo. Ayo. Marèn pengurus, abâs. Kontrol. Kabâlâ ka ghulâ, sè neggu' HP, pas tolès. Dinah maghi bâdâ eppa'na. Sampèyan maè pamondhuk. Apa kellar sè majârna ghulâ pakèt ana'na sampèyan nèka? Coba nari punya paket, paket, paket. Ternyata pakèt na'-kana' messen ghuru. Ini. Pas COD, kan aku sè pelengngen. Ai, ala ola sampèyan. Ambuwi, ambuwi, Pak. Kènè' sèrè ghulâ. Wasalis, adapun yang ketiga, man ista'ana bihi insanun bi khairin, fala yu'inuhu. Bâdâ orèng sè èpèntaè tolong bhâghus bân orèng, tapè ta' ètolong. Nèka berarti orèngnga conto orèng sè ta' kèra andi' kebahagiaan. Dhâddhi bâdâ orèng mènta tolong, abâ' mampu kaangghuy nolong, tapè ternyata ta' ètolong. Kecuali abâ' kobâtèr mon nolong abâ' sè korban. Conto, aberri' otang ta' kèra nyerra. Laèn potongan, pon, ghâllu ra. Ghânèka pèt-cerèpèt otangnga bârâ' tèmor, dâjâ lao', pas ngoca', pas ghâbây dalil sampèyan pangajiân mangkèn, pas otang sampèyan. Ta' ngèdhing ka dhâbuna Kè Musleh. Orèng mon èpèntaè tolong kabhâghusân bân orèng, tapè ternyata ta' ètolong, berarti orèng ghânèka ta' kèra andi' kebahagiaan. Ta' kèra bahagia sampèyan nèko. Pas ngoca' sampèyan, "Èngghi, bahagia di dirimu, bisep di diriku." Jhâ' mon sè ètakèsan la naghi para rabu, pas sè sala sè naghi. Ma' bâdâ sè naghi tako' ka sè, sè naghi tako' ka sè aotang rowa. Lucu sè dhiri. Nyo'ona duwâ kèyaè kowa. Napa èko? Kèng terro naghi otang. Ma' bâdâ orèng sè naghi tako', padahal jârèya pèssèna dhibi'. Nah, nèka mangkèn nèka. Dhâddhi, sè koca' minta tolong, tapi ta' nolong, nèka adalah orang yang memang mampu untuk menolongnya dan mungkin tidak akan kita jadi korban, dâ' nèka lho. Ngartè, ghi? Èngghi conto, Cong, kabbhi rèya, sè bâdâ nèng handi-handi dinna'. Bâdâ kancana bân sakè'. Ko' mellèyaghina nowa' bodrek nèng koperasi, sa. Jhâlân dhibi'. Ta' ollè. Iyâ mara. Maka. Kèng tapè, ghâlânon. Kaulâ bân sampèyan nèka jangan pernah jadi orang sè lebur nyoro orèng, karena ghânèka ta' mandiri. Mon bisa ghi' ngala' dhibi', kala' dhibi'. Mon bisa ghi' lè-mellè dhibi', lè-mellè dhibi'. Anapa? Karena ka'dinto melatih kemandirian kita. Kènga'è sampèyan ghu'-lagghu', bâktona sampèyan ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè ampon dhâddhi alumni, belum tentu sampèyan dhâddhi jhurâghân. Ta' mon jhurâghân rè tonju'en ghâghâ rè. Arè. Bhâko sè dhisa padâ enna'an. Ghulâ sè dhisa padâ sa. Apa mon ta' andi', jhâ' padâ iyâ, jhâ'. Dâ' iyâ, Pa'. Kerker, Pa'. Mon rèng soghi kan anu, anu ro dhisa. Anu ro dhisa. Sè mèskèn, dhisa. Mon rèng soghi kan ghun tao dhing-nodhing kan. Lah, sekarang sampèyan itu mondhuk, nè' èpamondhuk, ka'dinto semata-mata ingin dilatih menjadi orang yang mandiri. Ngartè? Dhâddhi sampèyan mellè mandiri, nasè' ro. Ngala' apa? Antrian. Mellè temmo nasè'na, alhamdulillah. Kanto. Sènènga. Rayu rowa tokang anu, no. Tokang berri'en rowa. Rayu. Ah, jhuko' jhâ' ngarèng. Anèka lucu, nah, kan, anèka kadhâng ngarayu tokang anu nang ghuru marara, bâdâ sè lucu, nyambi tèmbhâ. Jhâ' lè berri' pèrèng nyambi tèmbhâ. Sanè tanya'aghi, "Mangghuy tèmbhâ, Cong?" "Kampa tadâ'." Sanè congngo' è kamar, è kaduwâ ya jhuko'. Akal malolo na'-kana'. Arapa jâ, Cong? Ini, kor la du'aaghi ko' nya' pèssèna. Jadi, ini ta' arapa, bân makè dulâ mandellik sè ngakan ta' arapa jâ. Ko' ta' ghighir jâ. Kèng ghun lebur. Ma' ngabi' du jhâ' satèmbhâ. Berarti tabu' rè, ya, elastis, ya. Ya, sè'na sapèrèng mayu. Duwâ' mayu. Monènga tambâ ikun, ro. Cok. Wuh, satalam, èkadibi' kèna. Dhâddhi tabu' rè pècca'an. Kèng dhâbuna ghuru ghulâ lambâ' almarhum Ki Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid, abana bupati sè samangkèn. "Man kasura akluhu, kasura syarbuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngakan, pagghun bânnya' ngènom. "Wa man kasura akluhu wa syarbuhu," sapa orèng sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, "kasura naumuhu," pagghun tèdung malolo. "Wa man kasura akluhu wa syarbuhu wa naumuhu, kasura lahmuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, bânnya' tèdung, dhâghingnga jân bânnya'. "Wa man kasura lahmuhu dzubiha bis-sikkin." Sapa orèng sè dhâghingnga bânnya', dhuli sambelli jârèya. Kèyaè nèka mon kadhung nyinggung. Apa ma' bâ'en, Dan? Dan. Wah, acara alèrèk sala kakol. Dan, Dan, alèrèk sala kakol. Ma' cora' gung-singgungan kèyaè. Adan, adan mangocap. Jhâ' massèng kor kèyaè. Enjâ', Cong, ko' ta' nyinggung bâ'en, Cong. Enjâ', nyinggung ka sè bânnya' ngakan, pas tèdung malolo, Cong. Yâ, mon tamaso' bâ'en, yâ bâ'en polè, Du. Tapè jhâ' rèng nganu èngghi. Lempo nè kadhâng bânnè bânnya' ngakan, kèng jhât panolangan, to. Ta' iyâ, Dud? Iyâ. Bân mon ngala' jhuko' bânnya', Dud. Sè ngonè, bârâmpa? Èttong. Èttong apa? Bâ'en mon ètanya'aghi, aongghu malolo ko' tèngghâl rèpot. Aongghu malolo. Ah, rèpot, sè ajâwâb, sè ma'nana rèpot. Pernah, pernah sè patoro' ka bâ'en, Dud. Nangès, yâ. Dâ'rem. Bâ'en noro' nangès kèya. Aongghu malolo. Adâ' temma' ka orèng aongghuwân padâ bân kèyaè lambâ'. Sè èkoca' kèyaè alhamdulillah. Bân bâdâ apa alhamdulillah? Alhamdulillah. Makè tatandhung, alhamdulillah. Makè la panas ro can, alhamdulillah. Pas bâdâ orèng dhâriyâ èkowa. Kèyaè rè bi' engko' èajhâk nompa' motor marèn èpalèbâdhâ songay sè bânnya' rèng binè' mandi, adâ' ngoca' alhamdulillah. Ghânèka kaulâ ngèdhing carètana Kè Zulfa Mustafa. Alhamdulillah. Tèko sabâ' ghârâbâk. Dhâddhi, ternyata wae sambi ongghu, ya. Sambi, pas lèbât è pèngghir songay. Bânnya' rèng binè' mandi. Pagghun kèyaèna. Alhamdulillah. Dhâddhi sadhâjâna orèng sè noro'è motor, koro, akartek lem atèna. Napa kertek? Padâ rezeki makè kèyaè. Mon tatemmo bân katempa padâ adâ rezeki, jâ' iyâ, alhamdulillah, kèyaè. Ghun nèng lem atèna, abhânta ghuru tako' ka kèyaè. Tako'an. Ternyata kèyaè nè mukasyafa èkowa. Padâ bu sanèka. "Mohon maaf, Bapak. Saya tadi itu bilang alhamdulillah bukan karena saya bersyukur melihat wanita mandi di sungai. Tapi saya bersyukur anak perempuan saya dan istri saya tidak usah mandi di sini karena saya punya kamar mandi. Alhamdulillah." Arè kèng jâ' dhâddhi alasan, Nyong. Dhâggi' ngabâs santrè binè' raddhin. Alhamdulillah. Mangoca' alhamdulillah, Pak. Mohon maaf. Saya bukan terkesima dari kecantikannya. Tapi saya bilang alhamdulillah, itu berarti saya hanya mengingat akan kebesaran Allah. Alhamdulillah. Oh, akopa'. Mon bâdâ kata rèya akopa'. Wah, bâdâ embu'en, wah. Alhamdulillah, Gusti. Adâ' bân na'-kana' tatemmo bân rèng raddhin, pas ngoca', "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Duh, Tuhanku, tidak ada ciptaanmu yang sia-sia, Gusti. Abâ' apa, kana'? Subhanaka faqina adzabannar. Maha suci Engkau, jauhkan kami dari azab neraka. Ya, mon cengngang dâ' iyâ, abu-ghâlubhu ka neraka dhâggi'. Yes. Siapa yang terakhir? Ar-rabi', alladzi ya'jizu ay yad'uwa li nafsihi wa lil mu'minin dubura shalawatihi. Orèng sè mon marèna bhâjâng, orèng sè mon marèna bhâjâng, anèka ta' toman adu'a kaangghuy abâ'na, bân ta' toman adu'a kaangghuy orèng sè beriman. Artèna napa? Langsung mancèlat, wa. Ta' ca'-bâca'an apa, roja. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ka'dinto harus berdoa karena kita banyak kebutuhan. Ih? Bâ'-abâ'ân nèka bânnya' kebutuhan ka Allah. Torè adu'a ka Allah, mènta ka Allah, bân marèna solat. Kenapa marèna solat? Karena marèna solat ka'dinto adalah waktu yang mustajab. Berdoa. Mustajab du'a nèka marèna bhâjâng ghâruwa. Mangkana kanto marèna bhâjâng bânnya' rid-wiridan. Ya pola ta' ètarèma sèttongnga, pola mè' nèng sèttongnga. Amin. Pola mè' ta' ètarèma sèttong, sèttongnga. Kita ka'dinto punya kebutuhan. Ca'èpon, orèng nèka mon lebur adu'a, berarti ka'dinto mapaddhâng jhâ' abâ' betul-betul butuh kepada Allah. Ilahana, ya Ilahana, yassir lana. إلهنا. من ديننا ودنيانا. يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح. افتح قلوبنا، افتح قلوبنا على تلاوة القرآن. وافتح قلوبنا، على تعلم العلوم. يا ربنا. يا فتاح. يا ربنا. يا فتاح. الله يا رب، الله يا ربي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اهدنا الصراط المستقيم، صراط. Sè kasokan ngèrèngnga daurah arè Selasa pagi, sesuai bân sè kaulâ mator ka'dissa' pagi, kajian subuh. Insyaallah, mandhâr tadâ' perubahan. Ayo, sholawat, deh.